Hey guys! Welcome back to my channel! Oh, welcome to our rancho! Taran! So, kukuha po kami ng buko. And others para gagawa kami ng coconut candy. So, tara, samahan niyo ako. Hey! So, let's go to the farm tour. Wow! So, this is the papaya, the kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Oh. This one, the kamote kahoy. So the alugbati, this one. Saka era ko na kilo, talya man kilo. See? Titik kasi may mano. Kako, the mano, yauming. The siniguelas. Oh my goodness. Siniguelas. My favorite. Press arinitis. My favorite fruit. Kasi ko kuchilyo tayo. Kuchilyo si Jason kasi sila ng PO. Higutay. Kuminto ka na si. Masikay na pa mo si Artoy. So, happy birthday. Okay. Uy. So, we have here guava, the papaya, banana. Asa ko sa tumbok, yaw para ki. Ayo parte. Sabi mo sabi. Meron din po kaming mga talong. Pomelo guys, pomelo. Nabo kumigo na bawo. Pomelo. Butong si. Bolo. Sabi mataasa. Del bolo. So, may langka po dito. Langka. This is the langka. The pomelo. Tonton. Uy. Ese no es filo, Pio. Ah, muy. Oh. Ese muy. Dulce. Oh. Cosa se color ti? Ah, chucha. ¿Cuál se ti dulce? Sí. Sí. Pink? Sa kwento. Still guyabano. Okay, ito ko lola. Sige, ito ka naman, Pablo. Ah. Hoy. Fortune. Ayaw, bendin duty. Ano ka sa katoy? Yung oloroso. Rama. Chini kali kung raspador to is. Nuroso. Oo. Oh. Nga daw. Hoy, temprada semana. Like man yung motor. Subida ng Lego, tormento ka para niya. Oo, paraan niya. Al. Uy, may gasolina ba? Kasya kaya. Sino tabing dilo? Ayan Tangina mo na ito na, puwira. oh. Pomelo tree. Pomelo tree na may langka. Nagyan langka ka. Uy, baka kay kumigo. Tupa sa pisoy. Pende yung harap yung kubar. Matching ka. Hindi kayo!
Hoy, ang chucha sa kong Joey na. Ha? Kamu lang sili, may kontra mo, kaya dyan mo lang siya kay. Ikaw lang magpalta, subilan ta. Kung Joey man nasubi. Kala daw kamu. Siya na sila itong suicide. Ali ka si Jason, sir kaya? Picture daw kita, oh. Sili pa ko kilaman. Sino yan? Tutong! Tama. Ito ma. Ngayon, libastro ah. Ha? Andi. Uy, ganda. Tonton. Raspador. Video. Tingnan mo mong gusto. Dali pa trabaho sila eh. No, hindi pa daw sila ako ah. Pune mo si, miro mo si Nipone. Play ka yung liba. Yung ulbida kita, maski niyo yung ulbida yun. Di ba ira yun? Si Ora kayo kikaba. Ase mo, ase to, isa sa kwasi. There. Wow. Buko. Kaya for our buko. Lagyan buko salad. Yeah, pwede yan. Lagyan mo lang. Kanya baka po. Dali ka. Hindi. Hindi. Kere to, sabi 10 video to. Espera ka nito. Kasi mo na si Malalas dito. Hindi na pwede. Dali ah. Sige daw. Hindi gali. Uy, gano'n. Bobong. Uy, copyright. Pla. Pilot. Tayo ka di ba siya? Akin? May sama mo ito mali. Pone anay kabar Lego sa kita ano mezcla. Apende tamen to sa kiti mga ano. Harvest. So, for buko, for coconut candy, buko salad, Ano for arati? coconut candy. So, may unggoy. Joey. Yung peso to. Ara. Pakina, di ka na kaya. Si
Dalawa riba. Uy, utol. Di ba ito ligaw? Kawan. Abrasa, ay ka. Abraza, Ton. Kung ikaw nobya lang. Wow! Tangkot ka gali. Uy! Ton, hinay, Ton! Tira. Pwede mo, patsay mo. Hinay. Pa. Ano yun? Joy. Tumingin para check ang ebidensya. Pwede hindi na monte. Joya na ngayon. Cosa duele? Yes. Wala bola-bola. Oy, saka cellphone, di bali? Para pwede signal. Woo! Iyon. Este kyo. Este to isubo puto. Este o, aki o. Bumababa na po ang pilot. Pilot ng buko. So, Kwanto bilog. Oh, doon yan rip man ko Joey oh. El pelo, así el pelo, kanya. buling. Ano? El butong, okay, el butong. Saka pa ano ko ano? Saka patapos. Hindi. Soda pomelo. Check, kuko lang. Okay man. We have here Hindi ka bata kumel butong. Ano tapon eh? amo gani, kung yan itakano. Ano, Guys, may ulam guys! kasi pa. Guys, may ulam kay matatang kami pabo! Guys! Pabo ba siya? Pabo, kwansi? Guys! Hindi. Kaya lang, para bonito din yung view. Kahit pa din view. Uy. So. Let's eat. Puja. Oh, may gwapo ka to si Joey, oh. Mr. Pogi. Sino ba? Ay, sorry, wrong number. Ele? Kaya konti sa si Joy. Ha? Ah! Meron. Wow.
Merienda time. The buko salad. Walang fruit cocktail. Yan. Wow. Cheers. Mira ko pagkalag din yung pelo. Oh. Persian cat. No. Ah. Abaya kami ng motor. Kaya matabi na niya kwek-kwek. Yan na kami sa kanalit yung kwek-kwek. Kwento kami. Kung saan kami motor, kinakapila niya. Tapos meron ko ng kwek-kwek.